Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 Disembor 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé endilla hínsar thaimot mazé, endilla borbadir thaimot mazé manúic soli faron, borbadittú basiyóre solat tái faron, yián alok moza. Endilla fosator thaimot mazé tuáñr zindigire muúmikká loi zai faron, tuáñr hamore muúmikká barai faron, yián alok moza. Maincé gail diya eri nodibó. Tuñí maincóre buz diya eri nodibá. Maincé nuksan gorá eri nodibó. Tuñí maincóre buz diya eri nodibá. Bol diya eri nodibá. Toi tuñí alok moza faiba de. Burair ottót mazé balai gorí soli faribá de. Kéyal táka foribó. Ónora ekká fúinno de bou, bout báiyainde telifón marer, en ten ham tam bout dhoilla bodhoilla. Ibáre añárar Rohingya Thaimodor bou cómugri Ataullah sáfore dóri felaiyé. Añárar de asé General Khaled sáfore dóri felaiyé. Ítarare sáñs dader, folana go dosana, en ten hodún fúnodde. Iín cóbbic safe, Islami Knowledge or television or cóbbic safe zarare hoiyé, iín ítaralla hotá. Ke ítara banaiyóre tulé dua. Kobi mari fele, kobi dóri fele, kobi ziyól di fele, kobi eén gore, kobi oón gore, iín banaiyóre. Mani hítaralla hoiyé de, zarar hotá iínor mouta hítaralla hoiyé de, honaralla no. Allaye basailé bondaye kiccú gorí no faribó. Hayat furai zagói foribó. Ya, honó kosúri goijjó de óile, zindigir loi honókkan, tuáñr solasol loi zodi honókkan nuksan hoó de héndilla ekkán burai goijjó de óile, yíanor mazé nuksan háiba, ya hayat furai gilé goi moribá. Warna honíkiye maar feçottú duk loiyóre no aiyé, tuáñr hásilotor uore tuñí duk faiba de. Íba tuñí yó, íba Rohingya Thaimodor lidar ók, tuñí yó, ya añí. Fiyal gune duk fa hoódde, fiyal gune duk faiba de. Zetodin tuáñr niti thík táibo, etodin tuñí kiccú óibar nái. Allaye hoódde hotá iín añára no, añárar bátto gale hoóidde hotá no, bákka de gale. Kiyá? Tuñí ziyán goró, híyanor usúlor uore táko. Háramor uzu no zaiyó, hálalor uzu táko, sóiyor uore táko. Tuáñre honíkiye, tuáñr Hindustani ókkole hoón, کوئی ایسا ہے کہ بال بھی بانکا نہیں کر سکے گا، کیونکہ جس کے لیے اللہ راضی ہے۔ Zallai bóli Allah razi, ítare honíkiye súludda beha gorí no faribó. Ab zodi Allah naraz óiye de óite gile de tuñí goijjaiba de eçe meçiye meçiye, añçor lati gañçor kil, zar kuale ze sitil hoódde, íte ellati, íte ellati maribó. Duniyair mazé hoóinna bout zon táibo, mogor sóloinna no táibo. Tóile báiyain ókkol kiyal goró, foriyar dec sáro. Beci thaim añáráttu moónti, beci hóraf thaim. Aijjó añára buzír dé ki añárár mousum beci hóraf soler falla, gom óibar thaim aiyér falla, hóraf soler falla, héle. Aijjó hórafor cúru udda no. Aijjó hórafor cúru udda no. Maincé hoódde hoóde cóniye faiyé dé, mongolbar aite aite thík ói zaibói. Añáráttu aijjó cónir hotá félai aró bicí bar solédde, maze aró cúkkubar asé cónibar aite. Ene aijjó hórafor cúru udda no. Hóraf aró moónti dekíba dé na. Kiyá bar nai de górot hoijja beci, dec nai de góror modde tabbe beci, dec nai de uwa bisar, bisar hone gorér tabbe beci. Etállai muúmikká dekíba dé na aró. Ki ki soler de yián? Kiyá? Gór dhain, gór dhain. Moitto zargói Malaysia. Ó zai hoódde óile añárálla ki giya asé né? Moitto zargói en hoódde basi óile alhamdulillah, moilleyó ítaralla honó sual nái. Kiyá? Baki faní, faní muror hísabe iín Allar átor mazé. Duniyair maincé zedine waz hoó, Jun Julai baade baki iín beggín, de asé eçé kulor gín hoó de waz, faní muror gín nohoó, híin Allar átot. Tuáñra eçé moilleyó tuñí zano, basileyó tuñí zano. Tuáñra hunikiye nohoó de, tuñí de asé fanít zaiyóre zaf dogói fuzzí ain loiyóre. Basibálla zoór goi, ab moot aiccé dóile mori zaiba goi, yían hotá. Abar ahá, ehón kissú koumor, decór, foriyar decór, nizor decór kissú hotá hoói, foriyar decótti añáráttu hámaká decót zagói foribó de hétolla, zon zon decólla ham goríbolla zorurot. Burai goróinna bicí táibo, bálai goróinna notáibo, osóinna táibo, imandari ham goróinna notáibo. Yade eddúr dekódde, mumikká zaiyóre aró 2 bosór, 5 bosór, 7 bosór, 10 bosór baade. Mane, dekíba de manúic yattú baró tasá mana sá thúbige, mane, ek dókor mazé dui dók hóraf óigiyoi, mumikká aró zaiyóre dekíba de héndilla zon zon goddar, zon zon uba ham, héndilla ói zaibói. Yá zin burá buri dekóra, leçái feçái, akkuwa zakkuwa hodún soda boda goréra, híin mori zaibói. Óite fare hoiyát furai giyé 2 bosór, 5 bosór, hunikiyó táile híin beki okazor ói zaibói. Toi e sulama noya noya hodún uçíbo. Kiyé gorí nozaníyore hodún uçíbo, kiyé gorí zaníyore hodún uçíbo. Cíkibo de uá buráttu matá tatá loiyóre. Lekin burá inottí, de asé fereles maijja burá óiye dóile ítarar hotá nodóre kiyá, tará dóribolla duizon lage. Boiyare maijje de burá endilla burá óile, na galottí tar hotá buzá za, tará dóribolla duizon lage, tinzon lage. Boro zagói de. Luwar dol boro zagói de. Te hétolla ki hoóir ki buzór, foriyar dec sáro, nizor decót talac goró báiya. De ziyántu faro yíanti. Bout dhoilla bodhoilla onoráre hóbor hoóiya bicí. Burai hóbor. Sobse te añáráttu ekkán nuksan ódde, zibá uggúa Amerikaye maicé bosóre 1000 1000 manúic loizargói, loizaibóu buli hoiyé, ibá uggúa añáráttu nuksanor. Toi nuksanor en hoódde, foila cúrur modde Amerika hoódde zaga inor modde freedom, añárar gune zodi honó ekkán freedom faile, foila cúrur modde ene endilla bañdá zagat udda Arkanor zobinor modde añárar musolman ókkolor Mog zatir de hoó de no fore, oino oino zati asé de, ítara beçiyan kengóri rakér en hoilé báfon sa. Héndilla totudda sodor bodor ói zargói, héçe zailé mottor tuáñr beçi báiye tuáñr hotá no funibo, tuáñtte Amerika zargói de gom ladde eri. Tuáñr fuainníne tuáñr hotá no funibo, 18 bosór fara zaibói de, dhak maille ziyól gulibagói. Din hári zaibói tuáñtte. Isa alaihi salam tuáñlla foóñsaibolla buliyóre, tuñí hóde beggún endilla niki 99% oinno koumottú zodi cótor mazé zodi 60% ódde óile tuáñr iín cótor mazé 110% ói zaibói, mane cótkara 110 zon ói zaibói. Héddur fori zaibói. Házar ma 1300. Kiyá? Añára fura mukammol ónti din loon no fai. Foriyar din faile híbare asas buliyóre buzi. Bout manúic ói no zagói ni, oinno dómot fara no zagói ni, hétolla. Toi zor, ki tiya foicá diyóre zor, foila Malaysia za accíl de, ya Amerika za uiththé uggúa. 2 lak, 3 lak tiyar dóre di diyóre, eriyar lisan loi, interview uggúa zaibo buli hoi, tiya foicá dóre loi zargói de, fore hañdiba. Ab no zai faródde óile, nizor zobinot talac goródde óile, híkka zo. Jonnotor rasta hañsé óit fare. Jonnotor rasta hañsé óit fare. Onora aró kissú kissú video ókkol dekódde óibo. Aijja aró uggúa video dekílam. Kissú fouj loiyóre Ruáingga ókkol. Añctho bonduk ó asé, manúic asé 20 zon. Kissú kissú maincé lekí der eçé, ibá Nobi Husen sáf en hoór. Toi lekí der en hoódde cisíyan, ei Nobi Husen sáf en hoór, añára de taalukat nái de, táile añára no siní. Óite fare. 20 zon manúic asé, añctho bonduk asé. Deikkó de óibo onora. Cis iínor uore hoddúr decólla ham goríbolla uiththó de né. Allaye tuáñrare monzile moksód foijjonto foóñsaibo. Zodi se hulus niyote, hás niyote zodi decór ham goríbolla uiththó de óile, Allaye tuáñráre decór ham gorá faibóu, niyot fura gorá bouk. Amin. Ar zodi koumollá nuksan goríbollá uiththó de óile Allaye tuáñráre halak goríbou. Yíaiyó amin. Gorúk. Amin. Decór ham hoódde tuáñra busola. Zedún thaimor mazé ham goríbollá powerful boinnó, cíkacíki goijjó, cíkko. Tuáñra busola. Aam manúic ziín asé iín elóm yían nozané dé hítara obusola. Tuáñra busola gíne átot bol, dhuáñt bol aiccé bóliyoré zodi obusór ham goródde óile, obuza gínoré bárodde óile, tuáñráre Allaye báraibóu. Íba Rohingya thaimor ARSA óggoi, Nobi Husén sáb óggoi, yar uggúa óggoi. Koumoré nuksan goríbollá zodi báiffo de óile tuáñra nizoré nize nuksan ói zaibagói. Abno, añára ham goríbollá uiththí de, añára decór ham goríbollá uiththí de, hoódde óile Allaye tuáñráre moksódoré tuáñrár fura gorí dibou. Bila waja eçé honókkán motolob nái. Goijjó de óite ailé, gorí félaiyó de óite ailé, híinor sebok faibaiyó foñte foñte. Híinor sebok faiba. Rohingyar buddí sarar baár kúle no, WhatsAppor baáre no. Rohingyar buddí hoçé, WhatsAppor baáre no. Kiyé no fúne hotá. Rohingyar WhatsApp ziín asé, hé duror mazé Rohingyar buddí. Ham goitté mone hoilé, yar baáre zaiyóre zodi WhatsAppor baáre zai ham gorí faródde óile, ab daká wallai video uggúa banai dila, iín goródde óile, kamiyabot foóñsi no faribá. Mozolum koumor dua bicí hótara. Kobuló héeno, nuksanó héeno. Duniyan kobuló dua Allar hañsé. Bálailla dua goillé kobuló, burailla dua goillé kobuló. Íba e koumor dou koum no, zedún mozolum asé inor. Allaye beggúnore buzibálla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.